Dwi wastad i bod yn un o'r rheini sy'n licio plesio pobl, ond dydy o ddim yn bosib bob amser. Chwefror oedd hi, ac oherwydd tywydd gwael, roedd rhaid fi ail drefnu nifer o ddigwyddiadau. Oedd hi'n amser andros y brysur yn gwaith. Roeddwn i fyny gyda'r wawr, yn brysur bob munud o'r dydd ac yn ateb negeseuon e-bost a galwadau yn hwyr i'r nos. Yn wythnosau nes i jyst ddim switcho ffwrdd o gwbl. O'n i'n meddwl mod i'n ymdopi'n okay. Yna, un bore, ges i e-bost afiach wrth rhywun, o'n i jyst methu plesio. Doedd gen i ddim syniad y gallai chydig o eiriau fy lloriau. Nes i jyst dorri lawr. Nath y meddyg fy llofnodi ffwrdd o'r gwaith a roi fi ar meddyginiaeth. Wedi tipyn ges i gwnsela hefyd. Roedd yn lle diogel yna i siarad yn hanfodol bwysig, nath o rili helpu. Bellach, dwi'n ôl yn gwaith ac yn teimlo'n dda, a dwi wedi dysgu pa mor bwysig yw switcho ffwrdd i'n iechyd meddwl i. Ac nad oes modd plesio pawb bob amser. Mae'n amser i ni siarad am iechyd meddwl dynion. Mae'n amser i ni newid Cymru.